Kembali berjumpa dengan saya Heri Jumanto, seorang pendaki tiktokers kayak trail runner. Kali ini saya akan mencoba jalur cedol hari ini Sabtu tanggal 9 Oktober 2001. Dengan siapa? Sendiri. Tepat pukul setengah 7 saya mulai pendakian, walaupun secara resmi tiket dibuka jam setengah 8, tetapi pada prinsipnya kalau ada pendaki dan sudah ada yang jaga, sudah bisa dilayani. Ini di depan saya tadi sudah ada 3 rombongan, jam 6 sudah dibuka. Menuju pos 1 setelah Patirtan tadi ada satu warung, lalu tanjakannya dulu tuh bersahabat sekali, sekarang tanjakannya bikin ngikok-ngikok, masih ditemani angin yang cukup kencang. 25 menit sampai pos 1 Mbah Branti. Ada teman-teman. Dari mana, Mas? Purwodadi. Purwodadi. Kampung lawas kuwi Purwodadi. Aku asline Purwodadi. Tapi saiki ning Solo. Terhitung dari pos registrasi sampai pos 2 itu 50 menit. Ceng. View ini saya ambil menjelang pos 3. Merapi Merbabu nampak gagah di ujung barat. Ada sedikit sabana ilalang. Lihat view bawah, batas horizon, lalu masih ditemani angin yang cukup kencang. Semoga di atas sudah mereda. Ini saya sudah sampai pos 3. Waktu menunjukkan jam 8 kurang 5 menit. Jadi kalau dihitung dari pos registrasi itu 1 jam setengah. Ini anginnya masih kencang sekali. Lalu sekitar pos 3 itu area sudah kering, dari pos registrasi sampai sini hanya ketemu 2 rombongan, satu rombongan di sekitar gerbang pendakian, lalu yang kedua itu pos 1. Jadi pos 1 sampai pos 3 belum ketemu rombongan manapun ya. Jalur selepas pos 3 itu menanjak, diasat dibuatkan anak tangga dari kayu dan tanah biasa. Ngono kae lho, Mas. Mantap. Anginnya aja luar biasa di bawah hutan Mandingan. Lihat celah yang kebuka, view-nya najib. Pada saat ini angin begitu kencang, ini mungkin musim angin, dengarkan
mendengarkan suara anginnya. Lalu harus hati-hati karena banyak ranting-ranting berjatuhan kena angin di jalan, sambil mendengarkan kalau ada bunyi kertek-kertek kayu jatuh, kayu pohon tumbang, harus waspada ya, gitu ya, harus ekstra hati-hati. Mantap, anginnya luar biasa. Medan antara pos 3 pos 4 Lawuh ya, Cetro itu jalur yang paling berat karena licin, debu-debu. Ini tampak depan naik 45 sampai 50 derajat. Tuh kemiringannya, jadi kalau dilihat ya miring loh. Masih ditemangani tiupan angin ya, mantap. Sekarang sampai pos 4, tadi sempat istirahat kurang lebih 1/4 jam di pos 3, jalan jam 8:15, sekarang jam 9. Ketemu 2 tenda itu kosong sih, ini sama itu, kemungkinan orangnya di atas. Atas horizon masih angin kencang, mantap. Salah satu buah penanda antara pos 4 pos 5 itu adalah buah herberi hutan. Ini enak dimakan, mantap untuk survival. Herberi hutan. Ini menjelang pos 5, hampir sampai Kupang Menjangan. Di pos 5 kurang lebih jam 10 kurang 10. Jadi kalau ditembak dari pos registrasi 3 jam 20 menit. Ini ketemu satu rombongan yang luar biasa. Dari mana? Dari Sumatera. Sumatera, mantap. Keren. Kotanya kayak Australia. Mantap. Kayak orang kasih. Ngopi sambil ludut itu luar biasa. Ini di sana senyum-senyum, penuh keceriaan. Dari Solo juga? Oh, Solo 3. Itu pula peperangan yang sangat ikonik dan terkenal. Itu jalur Jogorogo, itu kalau pengen tahu jalur Jogorogo. Tapi saya belum pernah lewat jalur itu. Suatu saat akan lewat sana. Nah, ini lewat bulak peperangan ikonik. Bulak peperangan, Mas. Ini adalah view dari depan Kupang Menjangan. Ya, itu biasanya itu ada airnya kalau musim penghujan. Ini karena kemarau kering. Ada beberapa pendaki yang ada yang mau ke puncak, ada yang sudah turun.
Jam 11 kurang 10 sampai di Pasar Dieng. Kalau dari sini itu harga tilingnya Puncak Menara. Di sana itu merbabu, gendut, kelihatan sedikit. Dieng ada sabananya juga. Batas horizon dengan langit barisan kambing. Anak-anak domba dengkuk kambing. Domba itu putih-putih. Ke sana. Sampailah di persimpangan menuju Argodalem. Argodalem pertapaan. Tapi saya tidak ke sana. Kita belok kiri menuju Boyem. Keren banget dari sini. Tapi sama dengan dari Boyem nanti. Turun. Mari. Ya, nggih. Monggo. Monggo. Mari. Ini Mbok Yem ini, teman sudah menunggu. Bunganya Mbok Yem banyak sekali ini. Warna-warni. Teman-teman, galingan Ramon. Teman-teman. Jual mahal. Tidak mau dia. Puncak Lawu sepi tanggal 9 Oktober 2021. Ini prasasti baru tapi udah amjar. Itu amjarannya itu. Kopassus ada macam-macam sih. Asli. Atas horizon dengan samudra atas awannya mantap. Dan iringan nyanyian semesta melalui angin yang cukup kencang. Ini jam 12:04, berarti kurang lebih sekitar 45 menit saya ada di Puncak Lawu, menikmati sambil istirahat. Sekarang mau turun sesampainya ya. Jadi kalau pas turun banyak sekali. Tadi tidak ketemu orang. Tepat pukul 3 sore sampai di gerbang pendakian Lawu via Cetho. Dari puncak ya sekitar 2,5 jam. Mantap.